Needan Muru sai oma head koostööpartnerit Husqvarnalt kasutada demomiseks tuttuue Husqvarna aku muruniiduki LB144i. Ja kuigi see on mõeldud valdavalt kodu kasutamiseks, mõtlesime seda testida just aku vastupidavuse ja mingis mõttes ka siis niitmiskvaliteedi mõttes. Et kui kaua ja mida siis selle masinaga teha saab. Ja tänaseks eesmärgiks on korda teha siin see pisikene vundamendi sees olev aialapikene, võib-olla 8x10 meetrit suur. Ja saame näha, kuidas saab akumuruniiduk hakkama siis suhteliselt kõrges, 2-3 nädalat niitmata kevade lõpu suve alguse rohus. Ja akumuruniidukile sekundeerib siis Husqvarna 536LILX akutrimmer, mis on olnud Needan Muru lemmik tööriist ja tegelikult juba mitu hooaega, 3-4 hooaega järjepanu iga päev kasutuses olla tööriist ilma, et aga oleks absoluutselt midagi juhtunud. Ja akudena kasutab Needan Muru PLi 300 akusid, mis on siis pisut enam kui 9 ampertunnised. Akuga trimmeriga töötades kestavad need kuskil tund poolteist. Ja täna saab siis näha kaua üks aku peab vastu akumuru niidukis. Teeme testiga algust. Kõigepealt siis akumuru niiduk. Nii nagu me ta saime, nii ta on. Kokkupanek tundub käivat väga lihtsalt. See teeb tegijale ainult rõõmu. Natukene tuleb peale pingutada ja aku käib siia pessa. Kaas kahjuks rohkem üles ei tule. Nüüd läks võti sisse. Siin on võti sisse. Ja nüüd peaks põhimõtteliselt masin hakkama tööle. Nii, masin on muruniitmiseks valmis. Püüame veel reguleerida tema niidu kõrguse ja paneme ta praegu kõige kõrgemasse asendisse, asend 7, siin on kokku 7 asendit. Ja tuleb arvestada, et tegemist on siis mulchiva masinaga. Ehk siis külg veel välja visata ei ole. Nii, see masin on valmis. Ja akuga trimmerile. Nii, kõrgelt niitmise tulemus on selline. Ma nüüd seadistan masina madalamale ja teen selle oma pinna üle. Lihtsalt proovi mõttes. Aga selle esimese niitmise kohta ma ei oska ühtige halba sõna ajada. Et masin niitis korrektselt, niitis ühe korraga täiesti rahuldava tulemuse. Vaatame, mis juhtub siis, kui üle niidame. Ma proovin nüüd niita natuke madalamalt ja teha ära siis selle ühe poole fundamendist, nii et pärast teeks ainult trimmerdamine.
näha, niidab masin. Esimese korraga kuiva, kuid küllaltki pikka, kuni 15 sentimeetrit. Rohtu või muru, väga hästi. Väga hästi. Eesmärk on täidetud, plats on niidetud. Pärast esimese juppi tegemist lasin ma organi 2 nõksu allapoole, kasendisse 5 ja niitsin kogu ülejäänud platsi niimoodi. Ja ma peaks ütlema, et tulemus oli kohe esimese korraga väga hea. Lisaks reguleerib masin oma võimsust vastavalt sellele, mida ta niidab, kui paks rohtu ta niidab, nii et mõnes kohas, kus rohi oligi paksem või põõsa vahel, kus oli märjem, siis mootoripöörded kasvasid. Jälle üks pluss. Aga esmamuljed väga head. Nüüd jääb üle ainult trimmeriga servad ära teha ja siis ongi töö tehtud. Siin ei olegi nii lihtne kindlaks teha, kus miski on, et see päris lõpp peab perenaisa teha. Tehtud. Aega kulus kuskil pool tundi. Võibolla oleks kulunud veel vähem. Ma ei oska arutada palju kulus selle kaameraga nikerdamiseks ja telefoni jahutamiseks aega. Aga mõlemad masinad said oma ülesandega suurepäraselt hakkama. Mulle väga meeldis
akumuru niiduk. Ma tahaks teha talle veel ühe sellise kestuskatse ka. Aga praegu on aku täis, nii et selle pinna niitmine, seda oli väga vähe, ei võtnud sellelt 9, millegagi ampriselt akult praktiselt mitte mingisugust võimsust ära. Ja noh, seda akumuru trimmerit olen ma soovitanud aastaid kõigile, kellel on aed, sellest paremat riiste lihtsalt pole olema.